Hola, ¿cómo estás, Leo? Bienvenida o bienvenido. Hoy vamos a hacer tu lectura sentimental amorosa de tu persona especial que están en distanciamiento, para aquellos, Leo, que están así. Vamos a ver. Vamos a ver qué energía hay, qué pasa. Vamos a la conexión, va a haber algo. No. Algo que debes saber. Leo, pues si resuena contigo, espero que sea buena lectura para ti. Si no resuena contigo, déjala ir. Signo de Sagitario, Virgo, Tauro, Piscis. Vamos a ver. Desde el momento en que ustedes se dejaron, para muchos eran meses y más, para otros eran menos. Voy a ver qué puede estar contándonos lo que ha pasado, ¿no?, con esa persona. Y así vamos a ir avanzando. Permíteme tantito, Leo. Pequeña interrupción, Leo. Ajá. Parece que ha estado como todavía muy cerca de ti, sin embargo, esa persona en sus cosas. Bueno, Leo, me dice, parece que esta fue una conexión donde pudo haber habido el problema de que no tomara en serio la relación. Porque lo primero que se ve que pasara cuando ustedes se dejaran, libertinaje, dice, bohemia. O sea, si tenía unas cuestiones con alguna persona fuera de la relación, o que te digo, no tomaba en serio esta conexión contigo, sino que cotorreaba con otras mujeres u hombres, según, como que le siguió. O, en dado caso, podría ser que simplemente se tiró a la vida loca, inmediatamente. Pero me dice como que tiene que ver con su forma de ser, porque me dice acá, eso no es nada raro. Me dice, el marciano es real, no es nada raro. Además parece ser alguien muy atractivo, porque me dice esto, ¿sí? Como que esa persona, esas cosas se le dan fácil, y dice como que si dijera, pues a quién le dan pan que llore, ¿sí? Como que se le da fácil que se le acerquen mujeres u hombres, y bueno, pues siguió en lo mismo, siguió en el mismo cotorreo, o reconectó con esa forma de vida que solía tener, y que quizás por eso no se ajustaban ustedes dos, porque su forma de ser era esa. Contigo se tuvo que cuadrar, y luego ya no se quiso cuadrar. Ya tú lo entiendes, no según tú lo veas, pero acá me dice que no se alejó mucho, que parecía estar cerca de ti, aunque no hubiera contacto sobre todo físico, ¿no? Sobre todo físico, pero que estaba muy cerca de ti todavía, como si todavía te viera. Ajá. Además me dice que que sí, en cierta manera, tú no eres como todos, y no te estoy haciendo como que la barba. Tú no eres como todas esas relaciones a las que está acostumbrada o acostumbrado. Si tienes algo más que todo eso, porque si me dice que al no tener contacto contigo, sobre todo físico, y sabes a lo que me refiero con esto, este contacto carnal, you know what I mean, se amarga, ¿sí? Se amarga, aquí es ya posterior, se amarga, se siente mal querido o mal querida, no siente bonito. Obviamente la carta dice muchas cosas sobre sentirse mal, sentirse no querido, despreciable o no agradable, amargado, así, amargada. Y como que en la cabeza queda siempre esto, bueno, pero siempre habrá con quién estar, esto, ¿sí? Es como si no tiene, pues si no puede tener el original, pues aunque sea el clon, la copia barata de una conexión. Es decir, contigo puede ser una conexión que le interese más, porque tú tengas ciertas cosas que especialmente le gustan. Siento que es una persona muy física, por eso valorando tanto el que no tengan ya efecto su cuerpo y tú no tengan ningún encuentro, como que es por ahí, o que esa es la máxima, el poder máximo que tenía la conexión, lo físico. Así que
pues me alivio comiéndome pues tortas y tacos afuera del metro. ¿Sí? ¿Me explico? Yo tengo el plato fuerte, elegante, bien servido, un buen corte de carne, te diría aquí, un churrasco argentino, pero bueno, me conformo con unos tacos de suaperro, de suadero, ¿no? Pero de suaperro, de afuera del metro Chapultepec. Eso veo. Sigue haciéndose acompañar ahorita. Más que nada gente como de amistades y un montón de gente, como no tanto relaciones amorosas ahorita, aunque parece que está tan cerca ahora, ya más ahora. Esto ya fue antes cuando se separaron, así. Esto es un caminito así. Más ahora es que está ya más inquieta, o inquieto, como inconforme, como no a gusto, porque aún sigue cerca y probablemente sienta, no sé, piense que se debe acercar o se quiere acercar. Esto me dice. Entonces, Leo, así está esto. Tenemos signos de tierra aquí como Capricornio. Hay signos muy físicos de el cuerpo dominante. En esos hay algunos signos que tienen fama o mala fama. Te los voy a mencionar solo por si acaso. Sagitario, Géminis, Escorpio en estas cartas. Pero ya nada en contra de esos signos, simplemente que puede ser que se añaden a la lectura. Vamos a ver ahora de ti, esa persona hacia ti, qué piensa, qué siente, qué hará. ¿Qué piensa? ¿Qué siente? ¿Qué hará? Okay. Mucha gente. A ver. ¿Qué siente? Bueno, está bien clarísimo que esta persona tiene el corazón chiquitito. Podría tener todo un cuerpotote, un cuerpazo, pero tiene el corazón bien chiquito. Te lo puede decir esta carta con su pura imagen. Es el Rey de Espadas, pero mira qué gráfica es. Qué cuerpotote tiene, ¿no? Y tú ves una ventanita que transparenta lo que hay dentro y un corazoncito de pollo. Lo que siente, ¿eh? Sí me dice que qué piensa. Bueno, ya ves que se ha empezado a poner nerviosa o nervioso, alterado, como inestable. Todo lo que me decían ya más de un tiempo para acá. Quizás por la frecuente cercanía, por tener la facilidad para saber de ti, también eso puede ser. Que también ha pensado en cómo aproximarse y eso puede ser que le ponga más nerviosa o más nervioso. Querer o pensar, el hecho de pensar en acercarse a ti con una finalidad también no le deja, no dice, como sea, no. Sí, dice, le da nervios. Pues me dice que tratando primero que nada como de dos cosas al mismo tiempo. Esta carta, la templanza, 2 de oros, me dice, calmarme primero. Dice, oye, calmarme. Aunque es muy difícil que me calme, debo seguir moviéndome. Es decir, ¿no? Como que tiene una vida agitada y ajetreada y mucha como actividad mental o así, que hace que sea para esa persona especialmente difícil calmarse siempre. Como que es alguien o hiperactiva o ansiosa de por sí. Entonces, imagínate que para mí, dice, calmarme dentro de ese ajetreo constante, esa bulla, ese bullicio que vivo, ese hervor que siento siempre. No es fácil y eso es como que lo principal. Pienso que debo calmarme. Y segundo mensaje dentro de lo mismo es que sí quiere hablarte, que quisiera conversar contigo. En 2 de oro, ¿sí? A ver a qué como a ver qué me dices, qué te digo yo, como si fuera un juego de tenis, un partido de tenis. Yo simplemente sin expectativa de bla, tengo esto que decir, bla, sé que me vas a contestar esto, sino, pues yo te diré una cosa y tú me contestarás otra,
y a la siguiente pues ya te contestó otra, y así como vaya viendo, ¿sí? Como vaya viendo eso, esa comunicación, a ver cómo se va a dar. Esto se ve. Pero entonces en los sentimientos, ya te digo, o sea, esta personita, pues tu cuerpo será mucho, y a lo mejor mentalmente te ve también con admiración o cosas, pero sentimentalmente, tú lo puedes ver aquí. Sentimentalmente poco hay, porque a lo mejor poco tiene, ¿no? Se entrega poco, ya lo ves así como se reparte entre personas, no se entrega, ¿sí? Tiene un corazón muy frío tal vez, o muy chiquitito. Y lo que hará, bueno, esto, vamos a verlo, una muchedumbre. ¿Cómo en qué sentido? Ajá. Estas cartas son muy gráficas y muy graciosas también para explicar ideas. Y me está diciendo hacia ti, bueno, es el 5 de bastos, velo sin el centro que hay aquí. Pues es una turba, es la primera energía que observa todo el marco. Es lo que representa el 5 de bastos en su aspecto más nefasto, que es pelea, discusión, enfrentamiento, hacia el sin ton y son, pero que hay en medio un disfrute. Entonces, que es como disfrutaré, haré como bulla, ¿sí? Haré bulla en tu vida, me acercaré escandalosamente y disfruto un poco alterándote, o yo soy un alterado, ¿no? Soy una alterada y hasta disfruto alterando a otros y alterándote a ti. Es más, si tú tienes a una persona en tu vida o gente que te interesa y que pueda saberlo, porque si está tan cerca podría saberlo, entonces como que incluso disfrutaré debatiéndome con esas personas o viniendo a querer pues, agarrar un asiento, ¿no? Otra vez. La competencia como que le emociona también. Eso es alguien como que no puede estar tranquilo, ¿verdad? O tranquila. Que si tiene las cosas difíciles le gustan, hasta puede ser que se genera dificultades porque le prende, le enciende desenmarañar el nudo que hace. Eso me dice, porque además también el 3 de copas. Si es aquí en medio hay una fiesta, que es la primera pues impresión del 3 de copas, pero aquí hay un tiradero y un desastre. Ajá. Hay un disfrute extraño de esa persona de hacer como relajo, ¿sí? Es muy relajienta por lo que veo, fiesta y relajo, alboroto. Entonces lo que veo que puede ser acercándose a ti de manera como ruidosa, escandalosa, presumiendo, apareciendo donde tú apareces con tus amistades o con tu pareja nueva y causando en ti embrollo, mirándote, coqueteándote quizás, presumiéndote con otras amistades, danzándote por ahí como mira con quién estoy, pero es una amiga y nada especial, pero te miro a ti. Un juego no planeado, pero como medio infantil, ¿sí? Para que tú desenfoques de lo que estás y entonces le prestes atención. Es como una persona, una alborotadora, alguien que le gusta llamar la atención, ¿sí? Es tóxico eso, es tóxico, es que si no me miras que estoy acá, pues grito, ¿no? Tiro, rompo algo, pero claro, te estoy mirando que no te quiero fastidiar por fastidiarte, simplemente veme, aquí estoy. ¿Cómo te pongo? Si picas, si muerdes el anzuelo, si me sigues el juego, pues más me divierto, más lo gozo. Esa es como su onda, ¿viste? Ahí está. Así que Leo, Sagitario se marcó atrás. Y sí te decía que las energías de Sagitario estaban por ahí. Y Acuario fuerte, aquí. Y Géminis por ahí. Entonces simplemente vamos a cerrar con tus números, letras y fechas y tu mensaje de Madame Endora para esto. ¿Qué te dice ante esto? La tierra. Signos de tierra también pueden resonarte de algo. Capricornio, Tauro, Virgo dice. Utiliza la lógica, la razón y el sentido común.
Ok, Leo, pues creo que te invita, ¿no? Que esta persona no te haga esparcirte, porque esa persona tiene una energía tú eres fuego, ¿sí? Yo no sé si esta persona sea fuego también, porque acá hay Sagitario, ¿no? Pero bueno, aquí está Virgo y está Tauro, aquí también salió Virgo y Tauro, sin embargo, y está el colgado de Piscis. Pero tú eres fuego, es lo que me importa, tú eres fuego, y el fuego pues tiene que estar controlado, porque si no se causa un incendio, ¿no? Entonces yo veo que esa persona es aire para alborotarte, ¿no? Por eso te dice tierra, ¿sí? ¿Qué le echamos a un incendio? Tierra, ¿no? Cuando no tenemos a mano un extinguidor, le tratamos de echar arena, tierra. En los estacionamientos, por ejemplo, hay un barril de arena. Le echamos tierra para que se apague, se aplaque. Yo creo que te aconseja, Leo, que no dejes que esa persona te avive ese fuego, pero no fuego de pasión, sino fuego de a lo mejor esto que te descontrola, que descontrole tu vida, que te desenfoques de donde estás, que pierdas, por ejemplo, energía en esto. Porque simplemente te vengo a alborotar, te vengo a distraer. Hago una cortina de humo, mira, nunca mejor dicho, hago una cortina de humo para que me veas a mí, no te veas a ti, no veas nada de lo que realmente te importe. Por como un poco diversión, más que nada te digo, ¿sí? Diversión rara. Yo no te digo que es maldad, simplemente es una persona como desajustada o con cierto como desequilibrio anímico. Eso es lo que siento. Pero ya tú me dices en tus comentarios lo que opinas, lo que piensas, si te resuena y aparte, ¿no? Lo que quieras contarme. Entonces, letras de la lectura de Leo. H, O, B, D, G, S. Parecía que dijera hot dogs. Perros calientes, dice hot dogs, pero dice hot dogs. Seis, 0, 60. 4, 9, 10. Y el 1, el 14, tenemos el 4 de enero, el 1 de abril. Hasta aquí tus mensajes, Leo, te deseo lo mejor de lo mejor.